Les stars en sont accros, à commencer par Katy Perry qui, lors des dernières collections, arborait un bleu des plus fracassants. Vu sur les podiums de Milan, New York et Paris, la couleur s'affiche sur les cheveux. Jaune, rouge, bleu, appliqué en aplat, en mèche ou sur les pointes, la couleur à la cote et casse les codes esthétiques habituels. Chez Jean-Paul Gaultier, on assume la récolorer pour un effet rock. Le cheveu raie au milieu, raide, et avec bombé l'arrêt au milieu, avec donc bombé de couleurs, de quelquefois deux couleurs. C'est pas des effets de racines, c'est une espèce de la marque, c'est pas la marque rouge, c'est la marque rouge, noir, bleu, les couleurs que l'on peut mettre sur les raies. Une tendance qui ne passe pas inaperçue chez Narciso Rodriguez, les couleurs acidulées s'affichent sur toute la chevelure sans demi-mesure. Chez Takoun, les chignons se parent également de couleurs, peints de vert céladon, de bleu lavande, de rose bonbon ou d'orange vitaminé. Jeremy Scott pousse la fantaisie encore plus loin avec des perruques blondes bombées de couleurs électriques. Moins tape à l'œil, plus classe, le label italien Gucci joue sur les contrastes et appose une griffe brune ou blonde sur un chignon ultra plaqué. Alors cette saison, osez l'excentricité capillaire et n'hésitez plus à maquiller vos cheveux.